السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, кёп эшитесиз, яман юрюйген адамлар, намаз къылмайгъан адамлар, ораза тутмайгъанлар, оьзлер бусурманбыз деп айтагъанлар, дагъы мени юрегим таза, намаз къылагъанлардан, ораза тутагъанлардан, моллалардан мени юрегим таза дей. Яда Аллагьу Таала магъа буюрмагъан буса, мен ичмес эдим. Яда шулай юрюмес эдим, сагъа Аллагь олай буюргъан, магъа булай буюргъан деп, шолай затлар булан сени пистире, токътата. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Тааланы рагьму этмейген малайиклери, языкъсынмайгъан малайиклери азап берме гелген заманда, шолагъа да шо сёзлени айтармы экен шолар? Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шу ваъзаны багъышлайман магъа да ва гьар гюнагьланы гележегин, ахыратын ойлашмай этегенлеге. Мен юрекде бир-бир айтсанг, бусурманмысан десенг, на дурман, мен инанаман дей Аллагьу Таалагъа. Я инанамысан, инанмакъны бир аламаты бола. Адам ашама сюе буса, гьа, мен юрегимден ашама сюемен деп турмай чы, барып аш этип, сатып алып ашай. Гьа, юрегимден ашама сюемен, гьа, мен гьали ашадым, тойдум деп къоймай чы. Аллагьгъа бакъгъан якъда, гьа, мен инанаман, болду деп къоя. Яда къатын алма сюе буса, гьа, мен баягъы къатынны алма сюемен, гьа, юрегимден алдым деп къоймай чы. Шону бек гьаракат этип, тилеп, айланып, рази этип ала. Муна гьана шолай бизин токътатгъан булан дюнья бакъгъан ягъында оьзлер токътамай. Юрегибизде инанабыз, юрегибизден сюебиз деп. Ялгъан айтасан деп айта. Сен юрекден сюе болгъан бусанг, ону амалны асары болур эди. Аллагьу Таала Къуранда не айта? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Адар шей болсун. Къыямат гюн болгъан заманда зулмучулар, ай, оьзю оьзюне шулай яман ёлну сайлап, оьзю оьзюгер азап берегенлер, къолларын хабар деп айта. Ва айтма да айтар: адар шей болсун магъа, пайхаммарны ёлун тутгъан буса эдим деп. Пайхаммар юрегим таза деп айтгъанмы? Пайхаммарны юрегинден бек таза юрек бармы? Гечелер юхламагъан, Аллагьдан къоркъа туруп, гьеч намаз къылмай къойгъанмы, ораза тутмагъанмы, башгъа сюннетлер этмей къойгъанмы, юрегим таза деп? Шол адам айтар къыямат гюн болгъан заманда къолларын хавуп, шо пайхаммар юрюгенде йимик мен де юрюген буса эдим деп. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Адар шей болсун, палан ёлдашларымны къурдаш этип, дос этип тутмагъан буса эдим деп гьёкюнер дей. لقد أضلني عن الذكر. Себеби недир? Аллагьны эсгермекден, то есть намаз къылмакъдан, ораза тутмакъдан, яхшы ёлгъа тюшмекден мени шо тайдырды деп айта. Яхшы ёл гелген эди магъа, эс тапма зат болгъан эди. وكان الشيطان للإنسان خذولا. Шолай шайтан яманланы бир-бирине къаршы этип, гьатта яхшылагъа яманланы къаршы этип, шолай адашдыра деп айта. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къызыны уьюне, Патиматны уьюне гече гелип, ала саба узукъары бола гиевде. Буланы тургъузгъан, данкъ этип, намаз къылмаймысыз деген. Ала асгьаба жавап берген: я Расулаллагь, бизин нафсыбыз Аллагьны къолунда. Аллагь сюйген буса, бизин шу вакъти юхудан айыкъдырар эди, биз юхлайбыз деген. Нечик къылайыкъ намаз деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тизине де уруп, шулай этип, гетип къалгъан. Шу тавушну эшитдим дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къуран аятны да охуй туруп: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Нече де инсан эришме кёп сюе деп айтып. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оланы тургъузуп тура. Гьа, гьали къыларбыз, я Расулаллагь, юхлап къалгъанбыз деп айтмай. Нафсыбыз Аллагьны къолунда, Аллагь сюйген буса, бизин тургъузар эди деген. Пайхаммар алайгьиссалам ачувланмагъан, недир сен сёйлейген деп. Инсан шолай хасият. Шо бир тайпа адамлар айтагъан йимик, Аллагь бизге шолай буюргъан деп. Аллагьу Таала яман зат булан буюрмай. Аллагьу Таала яман зат булан буюрмай. Аллагьу Таала гючден оьзгъар биревню де ибадат этдирмей. Бир керен бир ичген адам таякъ урма чакъыргъан заманда, огъар таякъ урма гелтиргенде, «Гьей Умар, Аллагь магъа буюргъан ичмеге, мен не этейим нагъа?» — деген. «Ичмей боламанмы?» — деген. О заман айтгъан Умар асгьаба: «Шогъар 40 чыбыкъ ичген саялы уругъуз, 40-ны Аллагьгъа бакъгъан якъда ялгъан айтгъан саялы бирдагъы 40-ны уруп, 80-ни уругъуз», — деген. Аллагь гючден яман затны биревню де этдирмей деген. Къарагъыз, къардашлар, Аллагьу Таала Къуранда не айта? «يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا». Ол гюн къайсы гюндюр? Гьали гележек не гюн экенин, шо гюнлерде де айтармы экен деп айтагъан. Шо гюн гёрерсен деп айта, гьар ким не зат этген буса деп айта, шону табар. Олар мени юрегим таза деген булан къутулар деп айтмай. Яхшы зат этген буса, шону табар. «وما عملت من سوء», яман зат этген буса, шону да табар деп. Инсан эсине гелеми, оьзю малы булан къутуламан деп? Валлагьи, къутулмажакъ. Яда эсине гелеми, къурдашлары булан къутуламан деп? Къутулмажакъ. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала Къуранда айта: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه». Ол гюн болгъан заманда, шу биз айтагъан, адам къачар оьзюню жан къардашындан, къан къардашындан, «وأمه», оьзюню анасындан къачар, «وأبيه», оьзюню атасындан къачар, «وصاحبته», оьзюню уьягьлюсю къатынындан къачар, «وبنيه», оьзюню яшларындан къачар. Биз чи бу дюньяда сагъынып оьлесен яшларынга, агьлюнге, ата-ананга. Онда буса бир-биринден къача. Шончакъы заман узакъ бир-бирин дюньядан гетип, айрылып, гёрмей тургъан адамлар чабып, не кёмек этейим, не этейим деп айтма тарыкъ вакъти бир-биринден къача. Неге? «لكل امرئ منهم». Шол гюн гьар гюн, шол гюн гьар гишиге оьзюню къайгъысы бар деп айта. Дагъы адамны ойлашма гьайы ёкъ. Сизден биригизни гьали къулагъы авруса, яда тиши авруса, гьеч адамны ойлашамы? Тишинг авруса, ойлашмайсан. Сени къайгъынгда боласан. О къыямат гюнню къайгъысы гелген заманда нечик болажакъ? О саялы бир-бир адамлар айта: «Я къой, къызым сюйген кюйде юргенни сюемен, мен шо саялы ялларман», — деп. Валлагьи, азап ерине гелген заманда, иш ерине гелген заманда, Аллагьу Тааланы сёзю ялгъан тюгюл, муна гьана шулай болажакъ. Барысын да салма сюежек жагьаннамгъа, оьзю къутулмакъ учун. Тайпасын да, къардашларын да, яшларын да. Къарагъыз, къардашлар, лап да дюньяда арив яшагъан адамны гелтирер деп айта жагьаннам агьлулардан. Къыямат гюн болгъан заманда, «فيصبغ في النار صبغة», шо адамны лап арив яшагъан дюньяда жагьаннамгъа бир чомуп чыгъарар деп айта, секундгъа. «ثم يقال», сонг бугъар айтар: «يا ابن آدم, гьей адамны уланы, هل رأيت خيرا قط, сен бир сама яхшылыкъ гёргенмисен?» — деп айтар. «هل مر بك نعيم, бир сама ниъмат, леззет гёргенмисен?» — деп айтар. «فيقول», ол айтар: «لا والله يا رب, ёкъ, Аллагь, есим Аллагь, гёрмегенмен», — деп айтар. Къыямат гюн жагьаннамны отуна гирген сонг, олар гёргенмен деп айтып боламы? Шо биз айтгъанлай, гьаллангы тишинг авруса, шо бары да гёрген яшавдагъы леззетлеринги шо моментде дюньяда унутамысан, ахыратда унутмаймысан? Ва къыямат гюн гелтирер дюньяда Аллагьгъа инанып оьзю, лап къыйын, лап гючлю азапланы да гёрген, къыйынлыкъланы да гёрген адамны гелтирип, женнет агьлуну женнетге бир гийирип чыгъарар деп айта. Сонг бугъар сорар: «Гьей ибни Адам, адамны уланы, هل رأيت بؤسا قط, яшавунгда, шу дюньяда яшагъан, гьатта шу къабурдагъы бары да затлар оьтюп, гьали шу женнетге гирген заманда, къабурну азабы да енгил тюгюл. Дюньядагъы затлагъа урушдургъан заманда кёп керенге гючлю. Шолар бары да къыйынлыкълар болду чу, оьтдю гьали, ахыры женнетге гирди. Шонда сорар деп айта: гьали сен бир сама гетген вакътингде, гетген дюнья оьмюрюнгде, къабурунгда, къыямат гюнню сырат кёпюрдеги затлар, магьшардагъы затлар, бир къыйынлыкъ сама гёрдюнгмю дегенде, فيقول, олар айтар: لا والله, ёкъ, есим Аллагь, ما مر بي بؤس قط, магъа бир де къыйынлыкъ болмады деп айтар. Мен бир де, ولا رأيت شدة قط, бир де къайгъы да, къыйынлыкъ да гёрмедим деп айтар. Муна гьана баражагъыбыз. Шол гюн шолай Аллагьгъа асси болмакъны алгъа салгъанлар, Аллагь сакъласын, не айтарбыз? Гьали гелейик бир дагъы гьадисге, къардашлар, биз айтагъан. روي عن أنس رضي الله عنه. وقد رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: لم يلق ابن آدم منذ خلقه الله عز وجل. Адамны уланы деп айта. Аллагьу Таала яратгъанлы, гьали биз билебиз историяда, Адам пайхаммардан башлап нечакъы къыйынлыкълар болгъан, отлар булан яллатгъан, бишкилер булан бишген, темир таракълар булан тарап, гёнюн де, этин де айырып, сюегин чыгъаргъан, къыздыргъан, не зат да болгъан бу дюньяда. Дюньяны азапларын алсанг да, шолай нечакъы къыйынлыкъланы гёрсенг де, дагъы уллу къыйынлыкъ гёрмес адам оьлюмден эсе деп айта. Шу оьлегенде, жан береген заманда болагъан къыйынлыкъ бир Аллагь биле сагъа. Шончакъы да къыйын шу оьлеген заман. Бизге о рагьат оьлю деп гёрюне о. Амма жаны къыйналагъан кюй, ону бир Аллагь биле. Сен тюшюнгде ятгъансан, юхлайсан бир арив ястыкъда. Яман тюш гёрюп, къыйналып турагъанын ким гёре, бир Аллагь тюгюл эсе? Сен оьзюнг билесен ону. Шолай жан чыгъагъан заманда да оьлеген адам оьзю биледир. ثم إن الموت, сонг оьлюм деп айта, أهون مما بعده. Сонг оьлюмден сонг гелеген къыямат гюн болагъан затлагъа урушдургъанда, жагьаннамны болагъан затлагъа урушдургъанда, лап да енгилидир деген. Биринчиси. О саялы Осман асгьаба радияллагьу ангьу къабурну уьстюне баргъан заманда сакъалы сув болуп, йылай туруп, ерге тамай деп айта. Уллу сакъалы болгъан. Я Осман, негер мунда мунчагъа да бек йылайсан? Башгъа насигьатларда жагьаннамны айтагъан заманда, къыямат гюнню айтагъанда бу гьалда йыламайсан, дей болгъан. Ол айтгъан: шу биринчи пост деп айта, таможня. Шунда къыйын болса, онда дагъы да бек къыйын бола, дей, шу гьадисге гёре. Шунда енгил болса, онда дагъы да бек енгил бола. О саялы шу биринчи ерден къоркъаман, дей болгъан. ثم إن الموت أهون مما بعده وإنهم. Шол адамлар, бугюн айтагъанлар: «Юрегим таза, Аллагь магъа шулай буюргъан», — деп айтагъанлар, муна тынглагъыз. وإنهم ليلقون من هول ذلك اليوم. Шо къыямат гюню, гьали оьлюмден сонг гелеген къыямат гюн, женнетге гиргинчеге алдын, шо гюнню къыйынлыкъларын гёрген заманда, حتى يلجمهم العرق, иссиге, терге, шу тер атлагъа салагъан темирлер йимик къалын болуп уьстюнде токътап гёрген заманда, حتى إن السفن деп айта. Гьатта гемелер, пароходлар, لو أجريت فيه لجرت, дей. Шу адамлардан агъылагъан терге пароходлар юзар эди деп айта. Шончакъы да къыйын тер басагъан гюн. Къыйын болмаса боламы? Амма гьажгъа баргъан заманда бир тайпа адамлар шу азына иссиге, гьар адам шунда геле аламы дегенлери бола, Аллагь сакъласын. Бугюнню иссиликлери о гюнню иссиликлерини бир азын эсибизге салагъан затлар. Бир-бир къызъяшлагъа сорагъан заманда, айып этип бусурман къызлагъа: «Я, бу иссиде неге булай гийинесен, хижап гиесен?» — деген заманда, о къыз билемисен не деп жавап берген бириси модницагъа, башын ачагъан, санларын ачагъан? «Мен, — деп айтгъан, — сен жагьил яшлагъа бу эки гюнлюк дюньяда арив гёрюнмек учун нечакъы сувукъ буса да ялангач бола къаласан, — деген. — Амма мен Аллагьдан къоркъуп, къыямат гюнню иссилигинден къоркъуп, мен бугюн гийинемен», — деген. Къара, къайсыбызныки яхшы экен, деген. Шолай гьар ким гележегин гёз алдына алса, бугюн этеген ишлери де башгъа бола, айтагъан сёзлери де башгъа бола. Шол гюн, деп айта, адам айтар, оьзюгер тер къат-къат болгъан заманда къыямат гюн: «Я Рабби, Есим Аллагь, арихни валав илан нар. Шу къыйынлыкъдан мени чыгъар, жагьаннамгъа алып барамысан», — деп айтар. Эсине гелер шу къыямат гюнден жагьаннамда рагьат деп. О жагьаннамда бу гьадисде айтгъан кюйде дагъы да, дагъы да бек къыйын о гюнден эсе. А къыямат гюн хамсина алфа сана деп айта. 50 000 йыл чакъы узагъы бар дей. 50 000 йыл. 60 йыл тюгюл, 600 тюгюл, 1000 тюгюл. Алдынгъы бусурманлар, алдынгъы адамлар бу дюньяда 1000 йыл яшай болгъан. 1000 йыл сабурлукъ этип, Аллагь айтгъан ёлда юрюме тарыкъ болгъан. Ахырда женнетге гирмек учун. Аллагьу Таала бизге не кёп аз оьмюр берген. 1000 йыл чыдама тарыкъ. Биз 60 йылны ичинде ярты оьмюрюбюзню уьчден бир пайы юху, къалгъаны да ишмиш. Шо бир аз сагьатлар Аллагьгъа ибадат этсенг, биз де гиребиз женнетге. Бизге бирев ишлегенде 10 000 манат аламыса гюнюне, бизге 100 000 манат бергендейми яда миллион бергендейми, Аллагьны янындан савгъат пайхаммарны умматы саялы, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Эгер бизден бирибизге айтса, муна 50 000 йылны къояйыкъ, туснакъгъа 2 йылгъа бирев гирген буса, Олар 2 йылны ичинде салгъан буса алдына гьаракъылар да, арив къызъяшланы да, дискотекаланы да, ва айтса шогъар: «Эй, 2 йылынг бар сени. Сен шуланы бирисине гирсенг, яда тийсенг, яда ичсенг, шу туснакъда бирдагъы 20 йыл, 10 йыл къаласан», — десе, валлагьи, азына гьакъылы бар адам тиймей шогъар. Биревге туснакъ берилсе 20 йыл, къыйналып уллу негер де гете. Не ерлеге де етише. Бары да семьясы да, бары да адамлары да къыйналып. Къыйналма тарыкъ муна бу жагьаннамгъа гетеген гюн. Онда бирев биревден айрылагъан гюнню ойлашып. Бу дюньяда бизден бирибиз, бары да халкъ оьлюп биз къаламысакъ, биз сюймес эдик. Неге, бары да адамларыбыз гетди ахыратгъа. Онда барма сюебиз. Амма шонда баргъанда биз ёлукъма сюемисек, биз иман ёлда оьзюбюз де яшама тарыкъбыз, яшларыбыз да яшама тарыкъ. Шо вакъти ёлугъажакъбыз. Амма сен терс ёлда юрюп, намаз къылмай, яда къызынг, сен бугюн айтагъан кёп сюеген къызынг намаз къылмай, сен намаз къылсанг, къабургъа баргъандокъ, онда бирев биревге ёлукъма ёкъ. Нече минг йылланы узагъында дагъы гёрмежексен, даим абад жагьаннамда да гёрмежексен, не женнетде де гёрмежексен. Она гьана герти айрылмакълыкъ, бу дюньяда айрылагъан зат о оюн, аз заман. О да гете арты булан бир маршрутканы артына бириси маршрутка барагъандай. Шолай зат, къардашлар. Намазны шолай айтып, ойлашдырып, примерлер гелтирмесек, эс тапмай, къардашларыбыз. Аллагьу Таала юреклерине салсын барыбызны да, я Аллагь. Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Ахырынчы бёлюкню де эсгерейим, къардашларым. Амма шо гюн 50 000 йыл деп айтагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, муна сююнч яхшы адамлагъа. «Валлази нафси биядигь», мен ант этемен Аллагь булан, деп айта Пайхаммар. «Иннагьу ла юхаффафу анил муъмин». Шо гюн муъмин адамгъа енгил болур деп айта. 50 000 йылны узагъы башгъалагъа къыйын болуп, тер басып, пароходлар шо терге юзар деген гюн, муъмин адамгъа, Аллагьгъа инанып, яхшы амаллар этген адамгъа енгил болур. «Минас салатил мактубати юсаллигьа фид дюнья». Дёрт ракаат, эки ракаат борч намаз къылагъангъа нече заман гете? Шолай енгил кюйде къутуларсыз деп айта онда баргъан заманда. Онда къутулмакъны гьайын этмеге тийиш тюгюлмю барыбыз да? Къарайгъыз, къардашлар, шо гюн болгъан заманда, къыямат гюн, гьеч пайхаммар къалмаз, Аллагьны элчиси къалмаз, Аллагьны валилери къалмаз, Аллагьны гертилери, шагьитлер, бирев де къалмас деп айта. «Илла ва яхирруна ли азкъанигьим хавфан». Бары да буту мен йыгъылып деп айта. Аллагьу Таала шо гюн оьзлени де азапгъа тутамы экен деп къоркъуп, бары да суждагъа йыгъылар деп айта. Гьатта пайхаммарлар къоркъа. А бу намаз къылмайгъан адам, ораза тутмайгъан адам, юрегим таза, Аллагь гёре чи, мен женнет магъа прямой деп тура. Пайхаммарлар шо гюнню гьалын гёрген заманда шолай болур деп айта. «Явма яжмауллагьу русул». Аллагьу Таала ол гюн гьатта элчилени де жыяр. «Фаякъулу», пайхаммарлагъа сорар: «Маза ужибтум?» Сиз мени буйрукъларым гелгенде не деп жавап бердигиз, дей. Пайхаммарлар не жавап бергенин Аллагь яхшы биле. Билсе де сорай, башгъалар да гёрсюн. Пайхаммарлар не айтагъанын билемиз шо гюн? Валлагь, Аллагьым, сен айтгъан ёлда юрюдюк, етишдирдик, бизде айып къалмады деп айтармы? Муна малай пайхаммарланы жавабы: «Къалу ла илма лана, иннака анта алламул гъуюб». Ал олар айтар, пайхаммарлар, валилер, малай бирисилери: «Аллагьым, бизин англавубуз ёкъ», — деп айтар. «Сен билесен бары да гъайып затланы», — деп. Гьеч англаву ёкъ. Пайхаммарлар эсин тас этеми, гьакъылын тас этеми? Валлагьи, шо гюн деп айта, гьатта пайхаммарлар шо гюнню болагъан аламатларындан, азапларындан гьакъылы гьайран болуп, не этегенин билмей къалар деп айта. Не айтагъанын билмейин булар. Намаз къылмайгъан адам не айтажакъ? Оланы гьалы нечик болажакъ? Сонг деп айта, малайиклер гелер, инсанланы бирерлетип, бирерлетип чакъырар. «Я фулан ибну фулан, гьей паланны уланы палан», — деп. Шу атангны атын айтып, Ибрагьимни уланы Агьмат, Сулейман деп. Атынг да тас болмажакъ, бары да язылгъан. «Гьалумма илал гьисаб, гьали гел очерединг гьисапгъа», — дей. Шол заман Аллагьны янына гьисапгъа барагъан заманда шу тамурлары атылар деп айта, къоркъуп бар, сансаны шу дарр деп къартыллар деп айта. Сансаны къартыллайгъан болуп, гьакъылы да гьайран болуп, ойлашар деп айта, умут этер: «Я мени жагьаннамгъа бир зат да сорамай, алып барып ташлап къоямы экен», — деп айтар дей. Къоркъмакълыкъдан. «Мени этеген эрши амалларымны гьали шу бар халкъ гёрмей, мени жагьаннамгъа Аллагьны алдына алып барып ташлап къоямы экен», — деп айтар. Шо мени этген эрши амалларымны Аллагьны алдында уялмакълыкъдан, Аллагьу Таала да бар къарап, малайиклер де бар, пайхаммарлар да бар, сени атанг да бар, уллу яхшы улан деп тургъан ананг да бар, хоншулар да бар, машаллагь, яхшы деп тура эди сагъа, атанг, сен бу якъда не яман зат буса этип тура эдинг. Шол гюн шолай деп айта. Къоркъмакълыкъдан асси болгъан ишлер айтар деп айта. Адар шей болсун бизге деп башларын тутар деп айта. Ва гьалак, гьалаклыкъ гелди бизге деп. Ва юнади сиддикъун, амма Аллагьны герти къуллары, олар да не айтар? Атасы устаз болса да, пайхаммар болса да не айтар? Шо гюн: «Нафси, нафси, Аллагьым, мен оьзюм оьзюмню къутгъармакъны гьайында болур», — деп айта. Вал мурдиъу, яш ичиреген къатын, тазгьалу ан радиъигьа, яшын, яшдан аявлу зат боламы? Яшны ана до последнего этди. Шонда яшын ташлап къояр деп айта. Вал гьамилу, айлы къатынлар, айлылыгъы, яшы гетип къалар деп айта. Ван насу, инсанлар эсирген деп айта. Муна бу дюньяда эсиргенлер, онда нечик эсирежек? Онда Аллагьгъа бакъгъанлар да, онда эсирген кюю ичкиден эсирмеген, къоркъмакълыкъдан эсирген деп айта. Шол гюн гьеч узру гелтирген булан узру да къабул болмас. Аллагьны ачуву да шол гюн гёрюнер. Тавба этген булан, Аллагьым, гьали о гюн деген булан тавбасы да къабул болмас. Ва капир адам: «Я лайтани кунту тураба». Адар шей болсун магъа, гьайванлар, жанлар топуракъ болгъанда йимик, мен де топуракъ бола къалгъан буса эдим деп айта. Тек Аллагьу Таала гьакъыл берген эди. Аллагь шулай сюйдю бизин бойнубузгъа шу аманатны салмагъа, бар затны бизге тынглатып, биз сюйген кюйде болдуруп, дюньяны муна биз управлять этдик, инсанлар. Жан, жанавар, бар зат инсангъа Аллагьу Таала айта. О саялы Аллагьу Таала айта: «Гьей мени къулум, мен яратдым бары да затны сен саялы», — дей. А сен, деп айта, шо затлагъа берилип, дей, сен саялы яратылгъан затгъа берилип, сен оьзюнг не затгъа яратылгъанынгны, къайда барагъанынгны унутуп къалма деп Есибиз Аллагь чакъыра. Аллагьу Таала магъа да ва сизге де ва шуну эшитгенлеге де, барына да геч болгъунчагъа эс табып, Аллагьны разилигин алгъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.